Dan nyang keu-17 murtad, ai teukeue salah. Teupeu seumayang laju. Kadang Allah kon saboh, na dua. Nyan taniet lam até. Nyan tanyoe bateue seumayang serta musyrik. Ureuëng nyang musyrik han amphon desya. Hana pat taubat. Kadang geutanyoe na desya mabök, teurimong taubat. Na desya ngon ureuëng syik, teurimong taubat. Na desya geutanyoe kadang-kadang hal-hal nyang laén, geuteurimong taubat lé Allah. Tapi meunyoe musyrik, han geuteurimong. Meunyoe desya ngon ureuëng syik jeuet talakée amphon. Lagée contoh salah sidroe masa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alqamah. Alqamah. Na pernah deungoe cerita Alqamah? Na sama ngon lôn cerita? Sama, hana cerita lé. Sidroe Alqamah meutuah memang durhaka dengan seorang ibu luar biasa. Jadi, bék sampai droeneuh lagée Alqamah. Mungkin ibu-ibu perlu deungoe cerita-cerita kiban Alqamah udeb. Dari peubuet gobnyan dalam kandong meukahan lé ureuëng syik, sampai an lahé dalam donya nyoe, hanjeuet watée gobnyan meuninggai, hanjeuet geuucap dua kalimat syahadat. Nibak saboh watée geupeulakée bak Allah oleh mak gobnyan, maka jih jeuet geulakée. Maka jih lôn dalam syair sabe-sabe lôn ba meutuah. Iban geuba dalam syair meunoe cara ba jih. Peureulée beuteunang dalam kubu. Masa udeb ma beutatung até, oh, watée hana lé aneuk boh até takirém doa. Padum na sayang, padum na sayang po ma meutuah. Tanyoe beupapah geubri lé Allah dan mubahgia. Bukan salah nyoe setengah jeuem. 11.30 ka jeuet biôh. Lôn hana meurasa lôn. Jadi, hana nyan bilang. Hana, belum kudu. Jadi, walau lagée nyan, hai mi meutuah, ureuëng chik droeneuh beugét saja. Walaupun geutanyoe watée ubit na teuingat neuh, lagée watée ubit nyoe soe nan? Siapa namanya? Muhammad apa? Muhammad lé. Maka jih pakon geuyue kheun Saidina keu Rasulullah. Bék meutukang sama nyoe. Bék meutukang, ha? Maka jih pakon Saidina keu Rasulullah. Saidina Muhammad. Bék sampai nanti tengok kiamat lam baru pih kheun Saidina. Di bersama Rasulullah hana beda. Toh Muhammad pang ulée alam ngon Muhammad Muhammad laén. Maka jih payah takheun Saidina keu Rasulullah, bit na beda. Payah takheun, "Sallallahu ala Muhammad." Bina nan tamat, itamong dulu. Tapi bila na takheun Saidina, itamong pang ulée geutanyoe Nabi Muhammad. Karena walaupun na saboh hadis nyang han geubi kheun, droe geukheun Rasulullah, wahai geukheun lé sahabat, "Wahai Rasulullah, bagaimana kami bersalawat kepadamu, ya Rasulullah?" Bersalawat kepada saya, "Sallallahu ala Muhammad." Han geubi kheun Saidina bak sahabat. Nyan bak saboh kitab. Tapi le hadis-hadis nyang laén nyang geuyue kheun. Pakon han geubi kheun masa nyan, kadang-kadang musoh hana geuturi toh Rasulullah. Teungoh geujak lam kawan ramé toh Rasulullah. Hana ditu, hana ditu, hana dituri Rasulullah. Deungon na takheun Saidina mituri tu, ipo Rasulullah. Walaupun han tahu, tapi untuk menyelamatkan diri gobnyan han geubi kheun Saidina. Tetapi bak hadis-hadis nyang laén geuyue kheun Saidina. Ya, itu ah. Karena pakon teungoh ahdi yaumil mahsyar. Adik-adik lôn hana laén selain Rasulullah yang dapat menolong kita semua selaku umat. Umatnya. Terus tanya ramé-ramé, "Wahai Nabi Adam, jak bak Nabi Adam, jak bak Nabi Adam, nyan nyan tanyong, ini tu tanyong." Terus bak Nabi Adam, "Ya Adam, neutulông kamoe peutamong syeuruga, sajan-sajan droeneuh." Umat, wahai umat, lôn, wahai umat Muhammad, lôn hana jeuet lôn bantu gata. Lôn malée lôn lakée bak Allah, karena lôn trôn dalam syeuruga adalah lôn dalam keadaan dosa, dalam keadaan kufur kepada Allah. Lôn hana lôn patéh nama Allah, nyang lôn patéh hanya kheun syaitan. Meunan geukheun Nabi Adam, leupah tangan ngon tanyoe. Walaupun nèk tanyoe, ci jak gata keudeh bak Nabi Nuh. Jaklah geutanyoe bak Nabi Nuh, tanyoe bak Nabi Nuh. Bak uroe akhirat meutuah. Jak ngon Nabi Nuh. Wahai Nabi Nuh, Rasul, wahai Rasul kamoe, nyoe neubantu kamoe, nyoe kiban cara kamoe nyoe bèk sampai mudarat beusajan-sajan droe lam syeuruga. Teuma lôn lakèe meu'ah keu Nabi Nuh, tapeugah dua tiga aju. Lôn lakèe meu'ah, peureuet that lôn mantong malèe, umat lôn han ék lôn tarek watèe lam donya. Sajan-sajan lôn, jangankan umat, aneuk lôn mantong han ék lôn tarek sajan-sajan lôn. Maka jih lôn malèe deungon